Saadettin köpek peşimize adam takmış derler. Düşman hileyi bırakmaz. Biz de doğruluktan vazgeçmeyiz. Düşmanın hilesine çene yoracağımıza evlatlar hakikati kelam edelim. Şimdi bir an evvel her şehirde teşkilatlanmamız gerekir. Eğer bu memleketi ilmen ve iktisaden güçlendiremezsek bu toprakları kendimize vatan kılamayız. Tüm mesleklerde adama ihtiyaç vardır. Üreteceğimiz her mamul bizim mührümüz taşıyacaktır. Her mamul ustasının namusudur. O sebepten hile, hurda ile meşgul olmayan yeni bir esnaf zümresi yetiştirmemiz gerekir. Üzerimize serpilen ölü toprağını ancak bu şekilde atarız. Çok çalışacağız, çok kazanacağız ve hep hayra harcayacağız. Unutmayalım evlatlar, alan el değil, veren el olacağız. Hadi, buyurun. Kimseler yoktur. Uyanık olun. Bu taraftan. Bundan böyle dilin lal, bedenin mecalsiz kalacak. Sadece gözlerin görecek, o da bizim zaferimizi izleyecek. Yaralılarla ilgilenin. Efendim, şükürler olsun. Daha alacak nefesimiz varmış evlat. Can borcumuz olan bu yiğitler de kimdir? Ben Kayı Boyundan Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Ya siz kimsiniz? Ben de Kayseri diyarından Kirmani.